Jo, merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, Här Ausseminister, de leschte Weekend ass ee vun de brutaalsten Diktatoren op dëser Welt gestierzt ginn, dat op eng relativ friddlech Aart a Weis. Dat ass emol fir d'alleréischt eppes, wat ee muss erfreeën. An dofir mengen ech, freeë mer eis och alleguerten mam syresche Vollek, datt dee Personnage net méi do ass, ganz besonnesch wann een och héiert, wat fir eng Zoustänn et do a syresche Prisonge ginn ass. Dat kënnt elo ëmmer méi un d'Dagesliicht. Mir wëssen awer net richteg, wéi et elo an Zukunft virugeet. Et ass do eng Miliz, déi am Moment d'Kontroll schéint ze hunn, déi och a priori eigentlech éischter positiv Elementer am Moment weist. Dierf een allerdéngs net vergiessen, vu wou déi Leit kommen. Déi hunn eng Vergaangenheet bei Al-Qaida, bei Al-Nosra. Dat heescht, et ass also hei trotzdeem Virsiicht gebueden. Déi Froen, déi ech wollt dem Ausseminister de Mëtten an deem Kader stellen, ass natierlech fir d'alleréischt seng Appréciatioun an d'Appréciatioun vun der lëtzebuergescher Regierung par rapport zu der genereller Situatioun. Déi zweet Fro, Sinn eventuell do scho Kontakter opgeholl ginn, ech huelen un, vläicht um Niveau vun der Europäescher Unioun, well et schéngt jo esou ze sinn, datt déi Persoun, déi am Moment un der Muecht ass, eigentlech gesicht gëtt, och op enger ganzer Rei vu Sanktiounslëschte steet. Duerfir, wéi huet d'Europäesch Unioun elo wëlles, do virun ze fueren? Drëttens, wéi gesäit et eventuell aus, datt d'Europäesch Unioun, awer och mir als Lëtzebuerg, dat Land, wat elo muss komplett frësch opgebaut ginn, ënnerstëtzen? Ass do schonn iergendwéi eppes geplangt? Ginn eventuell och déi Hëllefen dru gebonnen, datt et do awer zu demokratesche Verhältnisser kënnt? Wäert och do assuréiert ginn, datt déi vill Minoritéiten, déi an deem Land do liewen, datt déi och wäerte respektéiert ginn? An ech wär, wéi gesot, do frou, vläicht déi eng oder aner Informatioun de Mëtte vun eisem Ausseminister ze kréien. Merci.